Hata na uli na denggan di partuat ni lae nami di bagasan tingki on. Di hami pe tung las roha nami amangboru di bagasan tingki on. Molo sai huingot do hata ni laengkon, molo mate au manortor au mate inna. I do, i do, i do tulang. I do. On ma nyatana. Molo pe di pogu ni alaman on hupasahat hami tu hamu. Las ma roham tulang na burju. Gabe ma. Nga boha persiapan? Gabe. Hamu marsomba tu hami hulahulamuna. Gabe tulang. Buat hamu aek na tio. Asa di pudian ni laenami. Tu ginjang hamu aek dapot, aek na tio, tu toru dapot parsaulian parhorasan sian Tuhanta i. Emma tutu. Sai ulaon nami di bagasan tingki on, hupasahat hami ma asa tinahu mual tio tu panuhatan, baen ma sitiotio las palomu tu panuhatan. Gabe ma tulang. Na parjolo hamuna bona tulang marga Simbolon. Jadi on pe, ala nunga adong gora-gora ni bona ni suhut tu hita, ima bona tulang Simbolon, rade ma hita dison. Rade ma hita dison, dison ma hita jongjong, ra udur ma hita. Songon i ma hita marga Siregar do, haha doli Nainggolan. Ala naung ro gora-gora ni pamoruonta marga Manullang, asa rap udur hita. Rap dohot boru nami dohot ibebere nami. Ma, bersedia be hami, amang boru? Tulang, tongku. Pompar di gora-gora ni amang borunta tu hita, na digora nasida bona tulang dohot bona ni ari. Asa dos rohanta hita, ise ma hita parjolo songon na mandokkon hata tu bona ni hasuhuton tu amang borunta, asa dos rohanta hita hamu marga Siregar. Parjolo ma hami bona tulang. Oh, i do ate. I do. Jawa di apa? Ya. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita di saluhutna. Dihombar tutu gokhon dohot joujoumuna di hami bona tulangmuna di partingki on. Nunga sahat hami di pogu ni alamanmuna di partingki on. Di na marbunsir ma tutu naung saur matua amang boru nami Ompu Sianjur Doli on. Di hamuna amang boru nami di saluhutna. Gabe tulang. Molo tung pe tangkas dibereng hamuna songon rombongan nami bona tulang marga Simbolon. Otik so sadia do hami na hadir on nuaeng, pos do roha nami, ndang na mangkurangi adat dohot uhum na taulahon di partingki on ate. Jadi tarsongon i ma nangkiningan, songon naung sahat hami di pogu ni alamanmuna, adong do hubuat hami nangkiningan songon adat hombar tu adat Batakta, i ma eme angka na marlundu dohot boras na pir. Asa hata ni dohonon ma antong, hata ni eme na marlundu, marlundu panggabean, marlundu ma parhorasan di hamuna saluhutna, tarlumobi ma di pomparan ni amang boru nami naung saur matua on di pudian ni ari. Songon i ma dohot boras pir. Asa pir ma pongkinna, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu antong, lujuluju ma di hamu nang pansamotan. Di saluhutna hamuna, di angka na marhahamaranggi, angka na mardongan tubu. Asa tampulak sibaganding na di dolok ni Parlindingan. Horas do hamu hubereng hami, hamu angka na marhahamaranggi, ala hubereng hami tongtong do hamu marsipatirotiroan. Jadi songon i ma na boi hupasahat hami, songon masalah eme na marlundu, songon adat hombar naung hubege hami, jala naung huhatindangkon hami nantoari di pangarahon ni parsaur matua ni amang boru nami on, hombar di boaboamuna, opat gulung ma na boi hupasahat hami. Hurasa molo opat on nga pason, sada tu anak, sada tu boru, sada tu anak, sada tu boru. Tarima ra pardalanan on ate. Manang na adong do asing do pardalanan on, on pe hupasahat hami tu hamuna. Hamu do na mangaturhon, Ompung Doli. Bah, daong antong, molo tung do adong na hamu mangaturhon, molo songon hami songon i ma dohonon nami. Molo na gabe adong do aturhonmuna asing na hupaboa hami, bah, hamu boahon hamu do tu hami. Molo tung songon dia pe hupasahat hami, songon ulos na marrambu. Ulos on parhitean do on, parhitean mangido pasupasu sian Tuhanta. Anggo ulos on ulos ni daging do on. Anggo ulos ni partondion, masing-masing do hita manjalo tu Tuhan i. Jadi tung anggiat ma di marhite ulos na hupasahat hami, anggiat ma antong mangulosi ma tangan ni Jahowa di hamuna saluhutna di pomparan ni i ma amang boru nami naung saur matua on. Dohonon ma songon hata ni natuatua na mandokkon, asa balga inna batu ni ruma, balga ma inna batu ni sopo. Nunga gabe saur matua amang boru nami naung jumolo marujung on, sai gabe ma di hamu nang angka pomparan na poso. Asa palintang ma pagabe na tinabotabo, arimu ma tong gabe di saluhutna, asal ma tongtong hamu marsipaolooloan. Holan hami sian bona tulang, adong do hata natuatua na mandokkon ninna, denggan do bulung dior ninna, alai denggan do bulung manemane. Denggan do silehon dame, alai denggan do silehon tigor, alai denggan do silehon dame. Pos do rohanami di hamuna saluhutna di parborhat ni amangboru on. Mardame-dame ma hamuna dipaborhathon, gabe di bulan nari las ma roha ni angka tondongmuna, las roha ni tuturmuna, las roha ni dongan sahutamuna mambege di parborhat ni i ma amangborunami nang saur matua on. Jadi songon i ma hatanami di hamuna saluhutna, ba sahat ni solu na sahat tu bontean, pasahat hami ma annon angka adat na hombar di adatta tingki on, sahat ma hita gabe jala na horas-horas. Songon i ma hata sian bona tulang marga Simbolon, mauliate. Adoli, nga dia. Gabe jala horas. Oh, i do, sada hata ma hita. Adong surata do angka borunami. Mauliate. Amangboru. Betul. Di partuaon ni Ompu Anju naung saur matua on. Di bongkot dohot joujomuna nunga sahat hami tu pogu ni alamanmu. Huboan hami do eme na marlundu. Songon adat ni naung masa taulahon di hapatakonta. Pangidoan tu Amanta Debata. Anggiat ma antong eme na marlundu i tau las ni roha di hamu, gabe pasupasu di keluarga ni Ompu Anju tu joloan ni ari on. Manugari rohamuna angka pahompunami. Songon on. Didokkon natuatua na jolo. Sai pinaihutihut sampe saonnari. Masitungkoltungkolan ma hamu songon suhat di robean. Masiaminaminan songon lampak ni gaol. Ia suhat di robean manang boha pe gogo ni alogo i ala masitungkoltungkolan angka sidangol rompak. Ndang godang alai, i ma na sipakatanta. Jadi hami bona ni ari, sada ma i tu anak ni Ompu Anju, sada ma i tu boruna, sada ma i parsagoman tu pahompu ni anak dohot tu pahompu ni sian boru. Jadi sada i ma i tu hahaanggina. Ala bona ni ari do hami, ingkon dapotan do hahaanggina. Jadi songon i ma. Songon i ma na boi tarpasahat hami di bagasan adat. Jadi paima so hupasahat hami ulos, asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Tapasahat annon Ompu Anju on tu inganan parsatongkinan i. Mamasumasu ma antong Amanta Debata. Dilehon ma di hita hahorason, saur ma dohot panggabean. Mauliate. Pasahathon angka adat na hombar tusi ate. Gabe, jadi mangarade ma hamuna. Amang parmusik nami. Gabe, Pak. Naeng pasahaton nami ma songon ulos herbang. Di apala tingki on tu pomparan ni amangboru nami naung saur matua on, baen ma na hombar tusi, Amang. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan yang terbaik. Waktu Tuhan. Alana hami partorup do, sian Samosir do, sian Muara ate. Jadi ala dos ni roha do. Ba, i ma na ina tapatupa na partingki on. Jadi dohonon ma songon hata ni natuatua, sititi ma siompa inna, hudong las ni ruma. Songon i pe na boi pasahat hami angka ulos herbang. Asi ma roha ni Jahowa mamasumasu ma antong di saluhutna di hamuna nang di hita di satingki on. I ma na boi tong di bangun alaman. Raja nami, dipasahat hamu do tu hami ianakkonmuna, i ma na marlundu. Las dipasahat hamu do holong ni rohamuna i, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Nunga tung las situtu rohanami ianakkonmuna na manjangkon i sian hamu angka saluhutna ompung doli nami. Alani bagot na marhalto ma di agatan di robean. Horas ma hami ianakkonmuna manjalo, marlipat ganda ma di hamu damang alean. Alani i ma juhut na marsaudara dohot mual sitio-tio. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat nami tu hamu angka ompung doli, las ma roha. Jadi mangarade ma angka boru i. Di hamu parmusik nami. Asa sahat nami songon juhut na marsaudara dohot mual sitio-tio. Panjamak ma na. Jadi mauliate ma di hamu amangboru. Nga ro hamu tutu pasahathon adatmuna tu hami, songon i nang hami pasahathon adatnami tu hamu. Jadi na rohanami, ujungonnami ma ate. Amang na malo nami. Baen damang ma tinaul na mual tio, baen damang ma tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio na i, jala padao ma tu hasahatan. parsaurmatuaon ni amangborunami Ompu Anju Doli on. Jala huboan hami do tutu songon adat na laho sipasahatonnami hombar tu ruhut ni paradaton ni habatahonta i. Huboan hami do dison eme na marlundu dohot boras sipir ni tondi. Asa lundu ma tubu panggabean, lundu nang parhorasan. Asa di hata ni amangboru dohononnami ma, asa pir pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna lujuluju nang pansamotan. Emma tutu. Na laho sipasahatonnami. Alai andorang so hubuahon hami amangboru, gabe, ninna rohanami. Alai kebetulan adong dope waktu dang i. Gabe, tulang. Parjolo do ra sosososo songon paposhon roha ni angka laenami, ibotonami, tarlumobi di namborunami apala partingkian on ate. Gabe, tulang. Boha di hamu amangboru? Gabe, tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Jumolo ma hupasahat hami tu namborunami dison, Ompu Anju boru. Pos rohangku namboru, di parsaurmatuaon ni amangboru on, pos do rohangku. Jala tung pos hian rohangku mangida namboru. Itu anak pomparan ni amangborunami on. Gabe, tulang. Parsagoman ma i tu boru. Gabe. Parsagoman ma i tu pahompu sian anak. Parsagoman ma sada nai tu pahompu sian boru. Gabe. Ra tarsongon i ma ninna rohangku anggo hasahatan ni adat na laho sipasahatonnami. Apala di bagasan partingkian on. Alai ate, nunga unang pola mangallang waktu. Mangaliat ma hami annon tusan sahali buti. Ro ma hamu tuson manjalo sijalo ulos. Baru hutogu hami ma annon tusan. Oh, selamat, tulang. Gabe. Suang songon i ma. Hami annon angka adat na hombar na laho sipasahatonnami tu pomparan ni amangborunami on. Gabe, tulang, gabe. Didok na tuatua. Sianjur ninna mulamula, Sianjur mula tompa. Ima tutu. Parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa. Asa baen ma gondang mulamula, padomu ma tu gondang somba. Gabe, gabe. Mauliate di hamu na malo nami. Nuaeng pe tutu laho pasahathon angka adat na hombar na laho sipasahatonnami ma hami. Asa didok na tuatua, binuat ninna tano liat, binaen laho pinggan pasu. Nuaeng laho ma hami mangaliat sambil pasahathon angka pasupasu. Baen ma na hombar tusi. Dohot ulos sikacang rambu, anggiat ma antong asi roha ni Tuhan dipasahat ma angka pasupasuna tu hami di angka ianakhonmuna. Alani i adong do hata na matua na mandok, ulos ni boru na bau, mangan tinodo ni boru panggabean. Horas ma hami pamoruonmuna manjalo, marnigangga ma di hulahula na manang. Alani i. Ida. Mangarade ma hulahula nami, hulahula marsiap. na malo nami. Gabe on. Asa di Balige do inna anggo matio, alai di Parapat do anggo panatapan. Asa baen ma gondang sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Na uli, Amang. Horas ma tulang. Ido, mundur ma hita, mundur. Ido. Mauliate ma. Gabe tulang na burju. Di hamuna pamoruon nami marga Manullang. Gabe, gabe. Di parsaurmatuaon ni lae nami na pos tangga partingkian on. Gabe. Ro hami. Jadi, tarsongon dia ma panudos ma rohanta, tor mulai hami ma. Gabe. Tor songon ma raja nami, alai diingot damang annon. I ma hulahula nami sere nai Samosir. Oh, anggo taringot tusi do. Prima tu demo hulahula, pintur ma na baca mo. Amangboru, ala pertama bohang di baik hamu hulahula nami Simangunsong naung dison, bota ujung i ma amangboru. Di ari na uli on, di ari na denggan on, di parsaurmatuaon ni lae nami on. Ro do hami, i ma songon hulahula parsiat ate. I do tulang, hulahula parsiat raja. Mana marmimpi. Hata ni dohonon nami ma, pir ma waktu baru parsalohan. Pir ma tondi ni sude pomparan ni lae nami on. Asi ma roha ni Tuhan. Luju-luju ma nang tapangomoan. Ima tutu. Taringot i ma na marlundu. Lundu ma panggabean, lundu ma parhorasan, pomparan ni Amanta Debata na martua. Di pomparan ni lae nami na saur matua on. Taringot hinagodang hinaotik na sididi ma sian pohon do na sian rumah. Songon i pe na boi tapasahat hami sian hulahula parsiat marga Samosir. Amanta Debata ma manggohi pasti. Ima tutu raja. Dung sae hami annon. Gabe. Pintor udur ma annon na roha. Nang i do. Samosir, tulang nami, songon i ma muse Samosir. Oh. Dohot hulahula nasida. Oh, gabe. Asa ringkas na roha. Gabe, tulang. Gabe, gabe, gabe. Gabe, pinta damang ma. Jadi, atik pe adong dohonon ni. Gabe tulang na burju, buat na mate do. Marga Manullang. Hori-hori do tong hata do si oto. Gabe. Di na marria raja. Gabe tulang. Dohot na mompo dohot pangarampotan nga dos rohanta disi ia ulos sipasahaton nami. Gabe. Hulahulamuna Siagian opat ma. Opat. Mauliate tulang. Sada ma i tu apala hela nami. Gabe. Na paduahon tu pahompu nami. Gabe. Na patoluhon sada ma utusan ni sian na marhahamaranggi. Gabe. Na paopathon sada ma tu na mariboto. Gabe, gabe, gabe. Gabe tulang. Gabe. Pinta ma tulang raja nami. Mauliate. Gabe. Jadi molo sian hami marga Samosir sesuai dengan komitmenta nantoari. Gabe tulang. Rapat on i. Tong do adong batasna. Gabe. Jadi pembatasan i sada ma tu hela nami, sada ma tu pahompu nami. Gabe. Alana hamuna do na boto sa hamu ma na. Olo, pos roham tulang, pos roham tulang. Jadi taringot ulos na naeng sipasahaton nami, pomparan ni lae nami na saur matua on. Gabe. Dohonon nami ma ulos na ganjang i na hapal sakorok rambu i. Pinta-pinta nami do tu Amanta Debata na martua. Asa ganjang umur ni angka pinompar ni lae nami on. Hapal nang parniahanna. Jala torop nang tu pomparanna. Molo tung songon i pe ulos torop nang pasahaton nami. Ba, sititi ma sian pohon do mulai di rumah. Songon i pe pasahat nami. Ulos. Ulos ni daging tu angka ianakhon nami di parsaurmatuaon ni lae nami naung pos tangga di tonga. Amang pargol pargonsi parida sumpar lompang atau gol partanias na malo. Nang songon tangkas do diboto. Alani amang. Asa pangkatna songon ari ma sipatudu songon dalan, tu sitonga songon mata ni ari, tu sitonga songon bulan. Baen damang ma dohonon nami, sitortoron nami. Laho pasahathon ulos di anakhon nami apala di tingki on. Silakan. Iya. Iya, masuk. Iya, masuk, masuk. Sian luatta songon pasu-pasuan, tagan so huhuhudan do roha. Iya, i do. Nami na hudapot hami di Merah Putih on. Ala tong do dilehon hamu sangap tu hami damang tohumuna. Apala hasuhuton bolon na ro sian Sialambuah. Jadi mauliate ma tu hamu angka amangboru nami, tarlumobi ma tu hela nami. Gabe tulang na burju. Pinompar ni lae nami na saur matua on. Holan on do pangidoan nami sian hami hula-hulamuna, hula-hula naposo, songon na mansari hami sian Sialambuah. Marpangidoan hamu tu angka na marhahamaranggi dohot na mariboto. Molo hubereng hami hula-hulamuna marga Siagian, mansai las roha nami. Ala sada do tahimuna na laho mangantusiasi manang na padopadopkon bangke ni lae nami na saur matua on. Masa nuaeng adong dalan tol, dalan mulus do dalan i ate. Mulus do dalan i, tabereng do parjolo. Alai molo hami pangidoan nami, mulus ma annon tapataru lae nami na saur matua on tu inganan parsatongkinan i. Hamu pe pinomparna manang aha pe na masa, hamu pe ingkon mulus ma. Asa gabe dapot ma songon nidok ni umpama ni situatua. Asa balintang pagabe ma na pinapataboan. Arimuna ma gabe pinompar ni lae nami na saur matua on. Ala denggan do hamu marsipaolo-oloan. Dison boru. Omak, dibaen ro do hami bapakmu nuaeng. Kantor sada dipaboahon nunga marujung ngolu, i ma simatuam doli. Dohot do hami marhabot ni roha. Holan on do inang pangidoanku tu ho. Songon di hamuna saluhutna angka ibotongku ate, eda ni omak Sirepail. Marsianjuanjuan hamu ito, marsianjuanjuan hamu bere. Di angka na hurang lobi, boru niba omak Sirepail. Buka hamu ma inang lembaran baru tu joloan ni ari on. Anggiat tu joloan ni ari on Ompung Sianjur boru on lam tu sehatna, lam tu ganjangna umurna. Songon i ma ulos siganjang rambu na diboan nami tutu di hamuna angka bere nami dohot ibebere nami. Masuk ma simatua ni boru, simatua ni boru dung sidung. Simatua ni boru, Simbolon, Situmorang, Siregar, Siahaan, dung sidung on. Masuk ma simatua ni boru, Simbolon, Situmorang, Siregar, Siahaan, dohot boru na matua, Sianturi, Damasan, Simbolon, Hutasoit. Dohot Raja Inong na sahuta sian Simbolon, dohot punguan ni Sihubi. Iya. Nyawa ma tulang na burju, pamoruon ni Simanganot, tu raja i Siagian, dohot aek sitiotio. Raja i Siagian. Iya. I do. Aek sitiotio. Nyawa ma pagori ni Sipanganon tu hulahula nami Samosir. Dohot aek sitiotio. Horas. Ari ma tusi daulat ni pagori ni Sipanganon. Gabe tulang. Sitiotio na dipasahat ma, mauliate ma pasahat hami. Gabe. Asa dohonon ma songon sitiotio, pasahat ma hami. Horas ma hami tong hulahula na manjalo. Tu gandaran ma singkat di hamu pamoruon nami na mangalean. Ima tutu. Boti ma. Gabe. Amang nami asa tinahu ma inna sitiotio. Binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, padomu tu hasahatan dohot kesehatan. I do, i do. Besok kita sude. Oke, oke. Baen ma amangboru na burju. Songon i angka rombongan ni boru saluhutna. Nunga rintar hita sude. Di gora-gora ni hula-hulaonta. Torus ma amangboru na burju. Gabe ma tulang. Gabe, gabe amangboru. Jadi parjolo mandok mauliate tu Tuhan. Siala dilehon hamu do kesempatan tu hami. Gabe. Simatua ni boru Simbolon margana. Gabe, gabe amangboru na burju. Tulang. Gabe. Dison ro do hami laho pasahathon saktinami ataupun pangurupion tu angka hamu hula-hulanami marga Manullang. Gabe tulang. Amangboru. Otik so sadia pe tulang na binoannami, las ma rohamuna. Gabe. Rajanami. Gabe. Jadi adong do dohononku saotik tu abangku. Gabe, parroha do ho. Laengku Simbolon, parroha. Abang, tung songon on pe parrohanami, las ma roham da, da kaka da, unang manarita ho. Songon i dope partordingna. Jadi las ma rohamu. Songon i ma tu laengku, lae ni Ama ni Anju, lae Ama ni Anju. Lae, marpamuati rohamuna lae. Tu hami angka pamoruonmu. Tung songon on pe na tung tarbaen nami manganju hamu laengku. Songon i ma hata sian hami. Gabe. Marga Simbolon dohot dongan sahuta sian Salambuah. Pinasahat ma on tulang. Tu ise ma muse siliakna. Kebetulan. Mauliate ma di Tuhanta. Gabe. Mauliate ma nang di ulaonta di sadari on. Luluan na saur matua. Dison ro do hami dongan sapunguan ni laenami. I ma Lae Simbolon halak Simita. Ala kebetulan dipataridahon laenami on do na boru Tampubolon simatuana ate. Oh, i do. Jala masuk do nasida tu punguan ni pomparan ni ompunta Tuan Sihubil boru bere na adong patupa hami di hutanami. Jadi songon i ma. Ai boi do rohangku manjanggu pe ate tibu dope. Toho do tibu amangboru. Pola parjongjongmuna on nga iboto, na so ndang iboto ho. Ndang pola buaya ate. Ndang, ndang. Hatop, hatop ma baen amangboru, hatop. Iya, hupajongjong pe. Olo, hatop ma baen. Jadi songon i hulala nami Manullang. Gabe amangboru na burju. Simatua ni boru sian Situmorang. Alani i hamu hulala nami, tung pe songon on haroro nami, las ma rohamuna manjalo hami. Aung diboan hami songon santi-santi nami, dalan nami na laho mangurupi hamuna. Sai anggiat ma tutu, sai lehon Tuhan ma di hita angka pasu-pasu tu joloan ni ari on. Aung hata na mandokkon, asa sititi ma na sigompa, holong-holong las ni ruma. Tung songon on pe santi nami, na laos pasahaton nami, Amanta Debata ma na mambuat pasu. Emma tutu. Iba di hamuna anggia, dohot inang, inang bereng hamu sian nilai ni hebe, bereng hamu ma sian lias ni roha nami na laho mangurupi hamu. Ate. Jadi, sai anggiat ma tangiang marsitangiangan ma hita, nang pe di na dao hamu, tongtong ma hita digogohon ni Tuhan. Jadi ma hata sian. Gabe, mauliate laengku. Burju. Di hamu na lae nami Manullang. Gabe. Ro do hami pasahathon santi. Simatua ni boru marga Siregar. Gabe. Ro do hami pasahathon santi nami, otik ma na godang raja nami. Las ma rohamuna. Mauliate amangboru. Las ma rohamuna. Gabe. Yo, ini. I do, parroha ba. Gabe, mauliate, mauliate ma amangboru. Sahat ma tu. Tua ni borumuna. Nunga jongjong hami dison marhitehon di na saur matua tulang on. Dison tulang, adong do hupapungu hami songon dalan nami mangurupi hamu. Molo tung pe songon on tulang na boi tarpapungu hami sian hami simatua ni boru marga Siahaan. Las ma roha ni angka tulangku, songon i nang laengku. Gabe. Nang songon i nang di kakak na i kak. Molo tung pe songon on haroro nami kak, las ma roha kak. Gabe. Jadi nang tulang, molo tung pe so boi ro nuaeng abangku, nang gabe mangkurangi holong ni roha ni tulang-tulang da. Jadi hata ni silua nami, songon i nang dalan nami mangurupi hamu, hata ni natua-tua do na mandokkon, asa tintin na tinopa ma hodong na lias ni ruma. Molo tung pe songon on tulang na boi pasahat hami sian hami simatua ni boru, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasu. Emma tutu. Songon i ma sahat ni hata sian hami simatua ni boru. marga Siahaan. Mauliate ma. Hulahula nami marga Manullang. Tulang, alani tung ro do hami dison, ima sian simatua ni boru na laho, boru na matua na laho dalanna. Mangudang tung songon on pe boanboan nami nuaeng sian boru na matua. Las ma roha ni anak tulang, roha ni anak ina. Memang i dope roha na boi tarbaen nami. Songon i ma. Sada ma amang. Jadi di hamu pande nami, dison na laho ro ma hami simatua ni boru saluhutna, baen hamu ma na hombar tusi. Gabe. Masuk ma boru Situmorang. Molo boi unang pola sude. Iya. Masuk ma boru Siregar. Iya. Masuk ma boru na matua. Siap, siap. Iya. Iya. Masuk. Halo. Iya. Mari sini. Iya. Raja ni hami, raja ni amangboru. Molo pe holan hata mauliate na boi hupasahat hami, las ma rohamu. Dibaen hamu do nangkin las ni rohamu marhite ringgit sitio suara. Asa bagot na manantong-antong di gata di robean. Horas hami hulahula na manjalo tangiang nami tu gandana di hamu na mangalean. Amangboru, pasahaton nami do tu hamu parbue pir. Alai marsantabi hami molo pe holan situbu bulung-bulung na boi hupasahat hami parbue pir dohot ula. Olo. Masuk Situmorang. Masuk ma bapa i. Masuk tu Siregar. Baru masuk tu Siahaan. I do. Jadi molo di boru na matua na tarmulak amang hamu, paboa tamulos ma i jabu da. Sotung, ai dia do, holan an do, ndang songon i ate. Dohot parbue pir, angkat hamu annon, godang do disi. Jadi songon i ma amangboru na boi hupasahat hami. Molo pe songon i na boi hupasahat hami, las ma rohamu. Ai wah, amangboru sian i, nga pasahaton nami ma pagori ni sipanganon tu hamu amangboru. Oh, enggak, torus ma inang, i do, torus ma. Di ho angkang, Ompu Aju. Ndang mandok so. Holan punguan tolu. Opat. Nang pe naung saur matua nuaeng, adong on. Jadi kan, au. Ndang mandok mauliate. Awas, awas, awas. Kami na cuaca do da. Ndang tung mandok mauliate ala na adong on da. Ala tiur cuaca ka. Jadi oka, au mangido au kaka. Sabar ma kaka ate. Nga satonga taon ka iba usul. Asa bere bapa halojaon ni. Tabo hau be kono ni. Boto na piga taon nai halojaon ku do bapa da. Jadi siala ni au dongan ina do kaka nuaeng. Ala au sangat Jalo do au mamereng kaka di na olo budonon, na paurus-urus akhirna bangon. Ndang ke amanta gabe gogo sora ni kaka. Nang songon dia pe sora ni bangon, ndang ke amanta gogo sora ka na paurus-urus bangon. Jadi di siala ni ka naung hita buka do on jule-jule taon. Jadi nyoka godang ni on, ndang ro sada nai da ka, 31. Buah sila joloan. Gabe. Bere. Na dohot sekitar sekitarna. Gabe. Na dohot do hami marhaposan ni roha di partuaon ni ima tulang. Jadi, bapak tusi, adong do dipatukar hami sian anggaran dasar. Ala dua masuk sian ima anggota ima sian pomparan ni ima dua on, ima tulang na saur matua on, dohot ma ianakhonna ima tulang naposo, ima Amanantu Manullang. Hombar tusi dipatupa hami do lengkap do sude. Jadi songon hata na boi hupaboa hami sian si Raja Oloan, na tarsurat ima di Galatia ayat 2, marsiurupan ma hamu mamorsan angka na uli, i do dalan na mamboan pati ni Kristus. Songon dalan nami mangurupi sian si Raja Oloan, na di ma hami patupahon, las ma rohamu. Gabe, gabe, gabe. Jadi masuk opa, belum masuk rumah. Songon i pe, na boi hupatupa hami sian si Raja Oloan, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Sampai dongan sian angka punguan nasib. Gabe. Iya. Dia amangboru nami. Gabe tulang na burju. Na saur matua. Gabe. Di naung dialap ni Tuhanta i ma amangboru nami on, ro do hami sian punguan Tampuk na Bolon. Ala amangborungkon dohot do mangihuthon hami saring hatiha. Jadi namboru, ro do hami dison sian punguanta, sian punguan Tampuk na Bolon i. Tu songon dia baen on namboru? I do na somal na tapatupa. Las ma roham namboru, songon na nidok ni hata ni natuatua. Tintin ma na toba, holong las ni roha. Tung so songon on be nuaeng pangurupion sian saring hatiha. Ba tung las ma rohamuna. Songon i ma. Ia, ma tutu. Punguan ni raja i, Aritonang. Mauliate ma tu Tuhanta. Olo, olo. Nunga di bosabosa sai. Gabe. Alai ala boi na denggan ari on, ala ho paboa bere on. Santabi ma tutu di loloan na. Gabe. Saur matua. Dison omak tua, ro do hami rombongan Sialang Bua. I ma angka dongan sapunguan ni boru Dalae Simbolon. Jadi songon pe haroro nami, tung songon boha asing-asing pikiran ni omak tua da. Memang torop do hita pomparan ni ompunta si Raja Oloan di Sialang Bua. Alai tung on dope na boi kehadiran nami, bahwasana na turut berdukacita do hami nangkiningan di parlao ni bapatua on. Jadi tong songon on pe adong otik so sadia na boi hupapungu hami songon ganti ni karangan bunga nami di parsaurmatuaon ni bapatua on. Las ma roha ni omak tua. Gabe, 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 gabe. Songon hata ni situatua ma dohonon, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe songon pangurupion pasahat hami tu hamuna bona ni hasuhuton, Amanta Debata ma antong na manggohi pasahat. He, ma tutu. Songon i ma hata sian. Dos ma rohanta, ise ma hita? Songon dalan nami mangurupi bona hasuhuton dison. Alani naeng dianton nami ma. Baen hamu ma amang pande nami na hombar tusi. Naeng dirasi baen hamu. Boti ma. Eke huria on, kebetulan parhalado na manjalo, so macam-macam parmotif. Ayo.